Daou vloaz a aet da skeiñ war an nor aze 'barzh en tiegezh. Ha bremañ da skeiñ war an nor da 'barzh en tiegezh. Trugarez dezho intron, ni zo amañ ec'h ober ergez evit sikour ar re a ev er maread. Hañ ar vaouez ma distroit amañ diouzh an noz hag e roin dezho ur bilhed bennak ha va gwaz war ar marc'had. Evit un tra evel-just. Bon all. Ar skolaer emañ a c'houlennas digant ar vugale ober o dever, ober un dever evit gouzout kontañ. Hag e lavaras da Berig, lakaomp da vamm a zo aze e kignañ patatez, e kignañ pemp patatezenn da boazhañ da lein. Hag ez eus c'hwec'h tenn da brejañ. Ha penaos ober neuze evit kaout ar justañ tout ha e lod da bep hini? Oh là, n'eo ket diaes a lavar ar paotr bihan, eus nemet war puree gant tout ar patatez. Nal, da poent an eur avat. Jalouie amañ a yoa siwezhet bras, e welet e gamarad trist e benn. Daon, te 'peus kollet unan bennak eus ar familh 'ta. O n'em eus ket, ar c'hontrol eo. Prest on da vezañ tad. Hag e rez er penn emostek evit bezañ tad? Ya, met n'ouzon ket penaos lavaret da va gwreg.